Gama nagpailingad itinagan nga Andrew at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagayatak launay iti may sa ababai. Ngem daytoy tinangipaay kanyak iti sobra asaem. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Andrew dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, kasano, Andro? Nakasweldo tayon. Sa dino nga iti papanam ita. Anya pa'y ngay, ada date ko Ah? Imbag pa'y tada date mo. Una, sikan ati adda ka ayan ayat na. Agure ka, sika, kaano ka di maaddaan ka iti kaayan ayat? Jack pa'y nakita ti babaeng armag. Ipaaram kalangan kini Vivian, nakatrabahuan tayo. Oy, Anya? na kayo antuwa. Ah? Siyak ka di manan kipagsarsaritaan nyo. Nangag ko tinagan ko Kwa. Ag gusto ka no ni Andrew kan ka, Vivian. Uy, ang awalaang ni Magno ta, Vivian. Oy, da kayo antuwa. Saan dak man apaglulukwan? Ha? Agawid dak man lang. Makita mo. Nasuron ni Vivian. Kasta lang ni Vivian. Ngem na anos day tatao. O kasano? Rumartan? Tada pa'y date ko. Sige. Agiddan tan armwar dito opisina. Saan ako mga umay ita, iti pa nagdate ta. Ngamin, anda sa guban ito'y anak ko. Imbatik lang kanina na si mga akarubag. Ngam ga po tayo ayatan ka. Iso nga inmaya. Anya? Adda sa gubanit ti anak mo? Pinagtumar ko matkit iti agas a para gurigor Saan ta nga ron nga agbayag dito parke? Agawid ka nga ron din. Tapno maasikasom ti anak mo. No kasapulan nga ipadoktor mo, aramidan. Kumangarod. Ngam talaga nga awan kwartak, Andrew. Di kagdanag. Ikang kamanen. Mabit lang ha. Oh, Antoy. Alam dito 2,000. Imbag lang ay gatang mo iti kasapulan yung agina. Kan agas ti anak mo. Agyaman ako na Andrew. Ay, nasikala ko matinagbalin nga asawag. Anyakat ko man aragsak ko. Saan mo napanunutan ti asawam? Pinanawan na kayon. No kumasikat ti ama ti anak ko. Nagsayaat kat ko man. Anya nga tanong agdan natan, Angie. Agdan natan. Iti kasta. Agtinulong ta amang padakkel iti anak mo. Sige. Panunutag pa ana imbag dito nga imbagam, Andrew. Si dada anak nga agbalin nga ama iti anak mo, Angie. Ket no kayat mo. Agdan natan. Tapno agtinulong ta para kan kuana. Naimbag nga agsapat ti Domingo, Mandraw. Kastamot ka na kayo, Tata Sabas. Nakita ka nga agpapainit dito'y paraangan, yo. Iso nga'y masidaga ka. Tadituyak man mat nga agpainit. Ay katuan Tata. Agtugawak iti abay mo, Nagmayat ti aldaw ita. Agraragsak dagiti bilet kadagiti sanga dagiti kayaw. Uwin nga rod, Tata. Isuda ti buybuya at no kastoy nga agtugtugawak diti paraangan. Imbag dapay, tanakaragragsak na. Kasta ti biyag baraw ka. Adda tiyempo ti ragsak. Adda mat tiyempo ti rigat. Kasta la ti biyag ako nada. Tata, Amaw baraw ka. Adda mabasak ka dagita matam. anya ti mabasayo kadagiti matak, Tata. Adda pampanunutam. Kat mariknak ang naragsak ka. Ngam, aglinay ka. Wan, baraw ka. Kasta ti makita ka dagiti matam. Ni Tata Sabas met. Ang awendak manen. Nay, saan kang ang angawan, baraw ka? Anya ko mati mangipaay kanyak itiliday, Tata. Di tay maibagat ti mapasamak iti biag tayaw, baraw ka.
Basta ti aramiden tayo laang. Agbalin tayo ama si Raib. Ha? Dagiti banag asan arumbang aramiden tayo. Kat di tayo aramiden. Taday ta ti mabalain. Amang ipaay iti paglinayan tayong tao. Tata, Agbalin tayo ama si Raib barawk. Mabalain ang naragsak ka ita. Ang inton agangay, agliday kan taon. Katap no saan na mapasamak kan kadayta. Naskaw di pa nagamirais. Kan pa nagpanunot ang aimbag. anya ka di ti kayat yu asawan, tata. Makamukan ang mga miris iti biyag mo, barok. Kita ti pagsaya atam. Andro, intol na daw, mangan kan tulatan asiksika. Tasabatak ti kabsat ko, inakisabat ti utangan na akwarta. Naimas da ito'y kape Nene. Oy, Andro, anyaya ti pampanunutam, agkape ka na Amom ka ni Magno. Jak malipatan tayo nasao kanyak idikalman ni Tata Sabas. Anyaya ti na sa una. Kunan ha? Mabalin ka no anaragsakak ita. Ngam inton agangay. Aglidayak. Kasla maawata kaon, pare. Anya nga iti maawatam iti daytang imbagana. Ang mga maipapan iti ayat, ti kayat na asawan. Anya? Kasta ti maawatak. Ngamin, adda asawa ti kaayan ayat mo. Apay, saan ka di asim kanday ta iti panunot mo? Magno. Adda asawa ti kaayan ayat mo. No ita, naragsak ka. Ngaminton agangay, amangan no agliday ka. Nagsinadan iti asawa na. Kat kayat ko pa'y ngarod ngagdan na kamin. Sakto ko, pare. Sakto talaga, tinasaukan ka ti kaarubam alakay. Anya? Isu a panunutom ana imbag. Sakbay amang ngedeng ka. Amangan no maisarsarak ka. Hoy, Andro, anya ti pampanunutam. Itay ka pa'y apalpaliiwan dito lamisaan mo. Adda ka di parikot mo? Awan, Vivian. Okay. Kung ak na adda parikot mo, tadi ka mo't nagtrabaho. Nakamulang-lang ka mo't latan. Akas la nakaununag ti pampanunutam. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Agsubli akon iti trabaho. Vivian. Mm. Mabalin ka di akaduan nakamangan inton aldaw. Taman pa eh. Adda pa panan ni Magno. Isuado atan lunch. Sige. Awan parikot iti dayt na. Nasken akilatisam anaimbag dayta aka relasyon mo, Andrew. Amangan no ko na nala ang anagsina da iti asawa na. Ngam saan matgayam. Ha? Sa dino ka di tinakaamamwam iti dayta aka relasyon mo. Iti Facebook. Idi nagkita kami. Nagduyo sa kadagos kan kuana. Kuna na nga da anak na. Kat nagsina da iti asawa na. Addan mano abulan ti relasyon nyo. Innam abulanen. Kat, kumusta ti panag-date nyo? Naragsak ka di? Wen? Ngam apagbiit lang ti date me. Tunggal ka di ag-date kayo kat ikam iti kwarta? Husto ka. Ik-ikak iti kwarta. Tulong ko matangkan kuana. Awan ka di ti panagatap mo kan kuana? Nga ang mga nuluklukwan na kalaang? Anya ti kayat mo asawen. Sorry Ngam kayat ko lang nga ibaga ti kapanunuta. Nga ang mga nukwarta lang ti kayat nakan ka. Anya? Agdwa-dwa ak ngamin iti dayta ak relasyon mo. Kasla kwarta laang ti kayat nakan ka. Anak, di ka kadi gumatang iti baro a sapatos mo.
Nay, kita manday tuli na ba ka sapatos mo? Daanan. Dudwala ang ti sapatos mo. Saan na bali tanalagdada mga nanang. Ay naanak ko, gumatang kamot iti barua. Nagbayag dagita sapatos mo. Kan agraman dagiti pantalon kan jacket mo. Daan-dan. Ninanangan aya. Baro ka. Ngam di ka makagatang iti baro agamit mo. Agsusweldo ka mag. Manulaang matititid mo kanyak. Manulaang matibayad ti kurintay. 5 kasutlaang. Kanti abastuta. Saan ka mat nga gastos iti dakal? Win ka di, gumatangak to. Ibang bangkom ka di ti kwartam. Taim-imutam matan ti bagaim. Kuha nanang. Basta, gumatangak to iti kaus ko. Kanuray da kayo. Igatangan kayong tumet, nanang. Sige, padasam nga awisan. Taikam iti kwarta, Andrew. Anya? Kat surutan mi kinimagno. Siyempre, saan kami ngagpadlaw? Wen, surutan mi, aging gaijay balayda. Kat agpaliiw kami. Tamangan kiddimat. No adda sa bali, akakabbalay na. Anya? Ngam, Tulungan da ka amang takwat, iti kinatao dayjay akarelasyon mo, Andro. Kan saan kami nga agpadlaw apalpaliiwan mi? Agtalag ka kumakada kami. Agdwa-dwa kami iti dayjay akarelasyon mo, Andro. Isu atakwatan tayo, ti kinasya sino na. hello, Angie? Oo, Andrew. Nakaawag ka man? Kaya't ka makita. Agsabat tayo di parke akanayo na pagsarakan ta. Ha? Kwa? Ada ngamin importanteng aramidak ita. Itad ko la da ito kwarta ngayon sa ganak para ken ka. Amangan ngamin no magastos ko. Ha? Sige. Umayak nga rod. Agkita tayo di inton malama. Iti sigod nga oras. Sige. Agkita ta nga rod ijay. Kastapay nga rod. Bye. Husto matkit di da Vivian kan magno. Nasken amatakwatak ti pudno a kinatao ni Angie. Ayan di kwarta ako nang maitat mo kanyak. Mabitlang Sige. Antoy. Sangaribo lang. Ngam isupay agastusan. Agyaman nak. Mabalin ka di nga agawid akon. Namin sangit itay di anak ko. Sige. Alang nga rodan. Inakon, Andrew. Itulod ka rin di para daan nyo. Saanan? Agyaman na klangan. Sige, inakon. Dayjay. Sinurot mo tanda Vivian kan magno. Agawa am ti magna. Dayjayan, simra kan iti jeep. Wen, aglugan tamutan iti jeep. Sana bali. Kasaan sapay anak punno ti jeep. Nawayabay! Sumtakay lang! Ala, umunugtan iti jeep. Sumtakay! Oh, kita am. Nagsaganan ni Angie. Bumabansamot din. Unang agpaiso. Oh, nagparan. Bumabata mo din. Sige, bumawatan. Kat isaganam ti cellphone mo apang video ma. Nakasaganan ti video. Kita ang magno. Huh? Adda ng sabat kini Angie ang lalaki. Kat inagkan ni Angie ti lalaki. Anya ti kaya't asawan na ito eh. Na-video ka din. Wan, Umay ka. Kasarita ta ida. Tay recorder mo, isaganam. Naskan ama i-record ti saritaan tayo. vlogger kami. Ket agpaspasyar kami. Tapno i-video mi dagiti agkakapintas aluglugar. Miss. Ada ka di asawam? Well, ano boyfriend ko? Isudya simrak itay di tabalay. Sweet kayon sakit di Nakita kayo ngamin ang naging nagakitay. Wan syempre. Ure asino mat nga gayan ayat. Talaga sweet da. Ada ka din anak yo, ma'am. Wan, ada anak ni.
Katduan, titawan na. Kasta gayam. Ay na, nagpintas matanday ti lugar yo. Sige, ma'am. In kami pa'y Kat agyaman kami iti oras nga impaayo. Awan anyaman na. Ayaw gayam. Anya itayin tinagan nyo, ma'am. Angie, tinagan ko. Angie. Napintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Nangagmumot siguro tinai-record ni Vivian asaritaan mi kada Angie. Andrew. Magno. Ken nakita mat siguro imbag tay video. Tanaglawag mat. Ani Angie, inagkan na tay karelasyon na. Isu ti ama ti anak na. Apay nga inaramid kanyak ni Angie ti kastoy. Idi pay laeng, Andrew. Agdwa-dwa akong di takunam akaayan ayat mo. Gapot na awan man la ti maibagam kada kami may papankan kwa na. No di ti panangit-ited mo iti kwarta. Un nga rod. Gapo tayo ayatek. Isungay ikak iti kwarta. Kat no ag-date kayo, apagbiit. Apaman amaala na ti kwarta nga ited mo. Agpakada na dagos. Magno. Saan kahit dinapod no? Kwarta laang ti kayat na kan ka. Wan Magno. Nalawagan ti amin kanyak. Nagbalinak abulsek. Gapo iti panagayat ko kenkuana. Impagarup ko ahusto ti aramidak. Ngambidot gayam. Ay, inton maminsan, Andrew. Saan kan apaalilaw? Agyaman na kada kayo Napudno kayo agagayam. No diga po kada kayo. Saan pa yan nalawlawagan ti panunot ko? Nagsakit. Nagsaham. Ngamnasken nga awatak ti kinapudno. Aluklukwan naklaan ni Angie. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat manipod. Iti pagayam tayo nga agnagan iti lolit adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Marigatan kamin iti panagbiag mi. Gapo ta sadot nilakay ko nga agtrabaho. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lolit. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Anya, agsardeg ka nga agadal? Kasano lang ang tibiyag mo do di ka matagadal? Diyak kayo ti rumor dito'y balay, Mami. Amangan no papanawin nyo ni Marvin. Ipatay ko lakit din no papanawin nyo. Anya? Anya nga ron ti kayat mo mapasama kitibiyag mo? Ti makiin-in narakop latan kan kwa na iti inaldaw? Ni Mami man. Kayat da ka apagadalan ngam di mo ba't kayat? Awan ti pabasulam iti udi na, no di si kamot laeng. Pampanunutan mi ti pagsayaatam ngam di mo ba't kayat? Diyak mayulo ti agadal, Mami. Nang runa no awan iti danak ni Marvin. Taan niya lang arudan ti kayat yo. Papakpakan kayo laengan di ti balay. Insapulak ni Marvin iti pakitaggadan na. May sa helper iti hardware. Ngam dwa lang aldaw na nagikatan. Naimbag kumamot no nagagat iti balay. Ultimo agdalos iti ruot iti paraangan kat di na pa'y maaramid. Mami. Nagposkol ti rupayo. Dagiti kakabsat mo, nagagat na nga agadal, kan nagagat na nga agtrabaho diti balay. Idinto tada kayo. Di kay pa'y agsagad no jak ibaga. Nagpadaan nyo ka ni Marvin na asadot. Lolit! Ilukat mo teri daw. Lolit! Apay ka di, Mami. Anyaya aramidan nyo. Imalaldawan ang nakapupok kayo dito silid. Apay adi kay rumwarta tumulong kayo ti trabaho dito balay. Unan, di kay ungat nga ungat. Day talamangan ti amo yung aramidan. Ala, ingkay tumulong ije kusina. Ayan ti asawam. Apay asa na tumulong dito kusina.
Iso ti mang bantay kini Junjun. Kasi akong ti tumulong dito ko si ina namin. Apay asaan nga iso ti umay tumulong. Diyak pa'y makita nga agtrabaho diti balay. Sipod nagnaad kayo ditoy. Mabain lang amin, mami. Mabain? Wano talaga asadot. Mami. Anya later aramiden na. Di na kadto pa'y matulungan nga aglabay ti kawasyo. Bambantayan na nga rod ni Junjun, mami. Kat si kalaaminan ti patodonan na. Di nanto pa'y mabantayan ang naimbag ti alikutag nga anak yo. Nat nagpay ti agdan. Kat nagasgasan ti muging na. Di na nga rod na siputan ang nagturong ni Junjun iti agdan, mami. Wan ata day talag cellphone ter aramiden na. Ay, talaga lang amin nga alikutag ni Junjun. Hoy, Lolit. Di mo man isakit ti asawam apapakpakan laang. Ni mami man. Panamat. Sige, pumanaw kami laangin ditoy. Ingkam agnaed iti kalkalapaw asigod ang nagnaadan mi kini Marvin. Imbag ijay, taawan mang mangagmi asao. Makamuka. Ngam awanan bibiyang kuken ka. Nakarit ka pumanaw? Di sige. Kita man tilaing mo asuker nga inanak. Ada kayo manon diti kalkalapaw asigod ang nagnaadan nyo, Lolit? Kunak man no pagadalan da ka dagiti dadakkel mo, iso ang nagnaad kayon iji balayo? Wan, nyam, saan mi akaalaan ti ugali da ijay? Kanayon da kami nga ungtan. Apay ngay. Kagura da kami ngamin. Saan da kami akay kayat? Ay na, Lolit. Imposible mat kat kapamilyam ida. Ay, makauma ti panagsersermon da itinal daw. Ni ka di mami? Wan nga ron. Sa bagay, maawatak magkit di no apay akanayon da kayo asermonan. Ngamin, di yu amuti trabaho. Kita amutay ti kalapaw yu Kalapaw lang arudan, nagbasit adalusan, ngam nakawarwara pa'y laeng. Ha? Kita man tadataryo, agka kaiwara ti bado ti anak mo. Kastamot ti ay ayam na, agraman ti bote a pagdidyan na, nakawara dita. Dita kaldiro yo, nakangisngisit, nakauguging. Kat mabalin mo kumamot nga is-isan dayta tapno sumilang. O, dayta plato yo, saan pa yan naugasan? Anya laangan ti araramidan yo. Masadutak ngamin nga agidaliman. O, ti asawam ngay. Awan mo diti kalapaw yo. Napan ijay balayda, mapan agkid daw iti bagas. Awan ka di trabaho na? Awan nga ron. Aging ita? Awan pa'y natalgad at trabaho na? Simrek idi a makikarpintero, ngam nasakit ka no ti bagina, tunggal malpas ti trabaho da. Iso asaanan anapan pa'y. Katita, agsapsapol pa'y laang iti panggadan na. Ay, naimbag pa'y kanyak, tanagagat tinakiasawaak. Agkatawanan da ka ni Marvin. Ngam nanakam nga adayo ti asawa. Nagagatmat ni Marvin ah. Day talaang tatalaga nga awan panggadan na. Ay, jaklapat dyan ang makapagbayag ni Marvin iti trabaho. Imbag pa'y nilakay ko Taoray mapanla makipurpur diya iti garden. Ngam saan kami mat nga agbisin. Makagatang kami lata iti gatas ti anak mi. Ala, kasano day to yan? Awan man gatasan ni Junjun. Sapay na ibusan ti kwartata, Marvin. Inak mangibaga kadananan ko. Kaano pa'y nga inikkan na kaninanang mo iti kwarta? Ultimo bagas, kat saan pa'y nga agpabulod? No agpabulod man, umay na matlasingiran adagos. Makamukha nga rudan ang mga remedyo iti gatas ni Junjun. Di kamat ngamin mang sapol iti panggadam. Di kagdanag. At danto pang gadak inton bigat. Imay ni Uncle Ben. Agtrabaho akan o iti garden da. Ni, kat nagsayatin ngay. Wen. Agtrabaho ako inton bigat. Anya, umay ka manan mangibaga iti gatang mo iti gatas ti anak mo? Wan ko mamami. Awan ngamin igatang kon. Tanaibos ti kwart nami. Nagpuskol pa'y laang ti rupam nga agkid daw kanyak iti igatang mo iti gatas ti anak mo. Anak dak pa'y lang. Iso at tulungan dak kumamat. Napuskol at talaga at dahita rupam. Takas tapay lati pa nagsasaom. Ala ka din, mami. Bayadak tumit lang. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Kat sadot mo't kag trabaho di asawam. Basta, bayadak to, mami.
Kakaasyak ti anak mo, Lolit. Kat kastoy ti maibagak. Agsubli ka dito'y balay akadwam ti anak mo, ngam di mo isurot ni Marvin. Ha? Ngam no isurot mo ni Marvin, uray saan kayo ngagsubli pa'y dito'y. Diyak kayat apakanon ti sadot a tao. Sapay nagadumat nga rod ti kanon na. Mami, Pudnumat, nagado ti kabil na iti plato na. Sa inton maibos na, aghirit manan. Ako namlan mabisbisi na nakanayon. Akas na nadagsan ti trabaho na, idintutawan mo't nga ron ammo na ngaramidan. Mami, Agsubli ka dito'y balay akadwam di anak mo, kat ituloy mo ti agadal. Siya kun ti makaamoy ti masapsapul ti anak mo. Basta ituloy mo ti agadal. kumusta ti panakipurdiyam ijay garden ni Uncle Ben, Marvin? Ay, nagrigat ti trabaho. Nagrigat ti agsibog. Nagdagsan ti danom nga asiwan. Ano sama? Tapno adda sweldom. Awan tumanen bagas na yun. Kan gatas ni Junjun. Nasakit nga rod ti sikat ko. Ano sam nga rod? Takayat ko man tiyag trabaho. Ngam awan mat agaw awir kin ni Junjun. Iso nga ano sam tiyag trabaho. Anya, umutang kay ti bagas ken sardinas. Wan ko matata. Sana bali, tabayadak to inton agsweldo ni Marvin. Manaw, ti utang nga makilo a bagas. Uray 5 kilo ko matata. Kan sardinas matan kan itlog. Na, tani na yun naman ang ititlaw. Nayon ang paiti mantika, tata. Ha? Sana bali, tabayadak to matlaang. Ala, pautangan ka. Laglagi pan, tagbayan. Wan, tata. Nakaumay ka man dito balay, Luli. Ni, ubampay ta anak mo. Nakaturog samot. Wan, awan maaramid ko iji kalapaw. Isong imayak. Kasta? Ay, adda ka di mamerienda dita. Pag merienda anak man. Adamot kit di tayo nalingta kamote. Kan mang timpla ka iti Diyos. Hey, agyaman nak. Nabisi na anak anag na nga imay dito eh. Apay nga minya inmay ka. Ada ka di ibagam? Umayak la sumarong kar Ala, irwar mo na ati merienda. Ay, umay kalagayang makimerienda. Apay, awan ka ninyon. Adda saan kami mat amaaw-awanan iti makalikot. Nasaya at no kasta Ala, mabiit laang. Tamang isagana ang iti merienda. Uncle Ben, umay kuman alaan ti sweldo ni Marvin. Wan, ngam dyan nam nga aldaw ang nagtrabahuan na. Talula ang aldaw ti bayadak. Apay ngay, Uncle. Kasano, maturong mo ti kalapaw no malpasan ti pangaldaw. Di mo tumulong ang iti trabaho. Kuha, Uncle. Nasa una kanyak, nasakit ka no ti ulo na. Inaldaw langit din na nasakit ti ulo na. Ay, nakakagpaiso ni Marvin. Ngam dya kaya ti aramid na. Sadot. Sagat no madama ti trabaho. Kung namblan masakit. Nakabumpuntog nga gungunay akas lamapilpilitan nga agtrabaho. Ina na. Uncle, Ited ko ti sweldo na iti talungal daw lang. Ngam dya kayatin nga awatin nga agtrabaho iti garden ko. Ang mga no niya ti maramit ko. Uncle. Mabit lang, inakalain ti kwarta. Talong nga aldaw lang ang tinabayadan nga aldaw mo, Marvin. Tapasigmat ka no ngamin a half day ti pa nagtrabahom. Tamat maturog ka iti kalapaw. Nadagsan nga rod ti trabaho. Nasakit ti sikat ko. No kastam lang, talaga nga agbisin tayo. Sikan nati agtrabaho no kayat mo. Tasyak ti mga iwan kan ni Junjun. Di mo mat maiwanan. Kanayon nga addagas-gas na no sikat ti mga iwan. Awan nga rod ti magustuak at trabaho. Awan ngamin pagbayagam at trabaho, Marvin. Nukit addamastre kam at trabaho. Pagamuan, taik katenda ka. Diyak ngamin kayat ti addabos na. Ti kayat ko, siyak ti boss. Kasano nga rod day tangay? Agistor talangan. Ingka bumulod ka ni mamim iti pagpuunan ta. Mano ko mati kwarta ka sa pulam. Jay mabali na pagpunan iti store, mami. Tag-store kami kumakin ni Marvin. Ay, diyak kayat ngay gasang-gasat ti kwarta kada kayo. Awan pa nagtalag ko kada kayo.
Da kayo pa'y nga awan muna, no di ti agin innarakop-latan. Saan tak ka di atulungan, mami? Kas itimbagak, no agsubli ka di ti balay akaduam ti anak mo, apuera ti kadendenam alalaki. Sige, siyak ti makamoy ti amin a masapsapul yung agina. Ngam no di mo kayat, awan bibiyang kon, makamo kayo nga diskarte no kasano kayo adumuras iti biyagyo. Nga, mami. Ipagama makitagad ni Marvin, tapno da pagpuunan nyo nga gistor. Iti kasta, amuyo mo't asalimot-mutan. Tano saan nyo nagbanugan ti pagpupuunan nyo? Diyak lapat siyan ang mapadurasyo. Ama nga numabangkrap pa'y adagosan. Nagimot kayo matan, mami. Uray anya ti ibagbagam, saan ka nga ikan iti kwarta? Diyak kaya ti agsubli dito yung balay. Adyak kadwa ti agamak, mami. Pues, makamu kay ti biyag mo. Bantay mo ti bagim iti sadot akadendenam. Ngabjak kayat nga umay kagkid daw iti bagas ditoy tapagsasawan kalaang. Mami. Saan na ka naimot? Amom day talolit. Ngam talaga adyak magustuhan tinakiden na am alalaki. Sadot! Adda dagiti pakasalitaan mangudilain iti baset ken kaslaawan serbina ibanag may sa ipanagkapi iti opisina may sa imensahe iti Facebook wenno may sa ipanagsermon ti ina iti anak na no sumulat ti ayat ti kinakulan ken ti kinaawan panadanad dagitoy ibaset ti banag ket mabalin na at balin agudyan ti dakel ipanakabulak ti puso. Kasta ti napasamat ka da Andrew ken Lolit, dua tao naduma ti biagda, niem agpada nabusol ti panagpanunot da daputa pinasyenda, ti ayat daim ket pundasan tapno maisalakan ti amin. Ni Andrew ket misa inaimbad, na parabul ken napudno ilalaki. At trabaho, tumutulong kada diti agkasapulan, ken ulay saan nabaknaw, nalakakan kuana ti mamdad. Iti opisina, napampanunat da diti kakaduanan no kaanong namadaan iti ay ayatan na. Idi adsaw da may papan ken Vivian, kaslaad dalad ni Andrew, taad da met dayam sa bali ibabay iti pusuna ni Annie, may say nakilala na iti Facebook. Inam ibulanan ti lalasunda, ken ni Andrew, kas kadagiti tao napudno ti pandiat, pinatina ti tubalsaw ni Annie. Kinuna ni Annie inagsinada iti asawana, imarigdatan ti biadna, ken adda dagiti anak na ikasapulan ti tulong. Ket ni Andrew saan ay nagdua-dua. Tungdalag sabat da, adda kwarta maitad na. Tungdalad pakaasi ni Annie, kasla isuti obligation ni Andrew mangisalakan ken kuana. Nakitam kadi papagayam? Adda dagiti tao no agayat, saanan mangbilan iti gastos, saanan dungdid kadagiti pagdudua, tati kayat dalain ket makitay naragsak ti tao ipinili ti pusuda. Niem saan amin ket naragsak iti makita ni Vivian ken Magno. Napaliuda ikada makasarita ni Andrew may papan ken Annie, kwarta ti kanayon ay sumurot. Saan da kayat asugatan ti gayamda, nem ad-adda pa'y anarigat no agulimet da bayat kaslaad da tao mangus-usar ken kuana. Puri tila kay ikaruba ni Andrew, ni Tata Sabas, kaslaad da nabasana kadagiti matati ad tutubo. Kinunanan ha adda oras ti ladsakyan adda met oras ti ridat, ken no ti aramid ti tao ket saan inalintad, mabalin na isumet laing ti mangid itiniday. Idida mo kasla saan inaawatan ni Andrew. Naragsak isuna ay ayatan na ni Annie, kinagtalag isuna data iwadsak ket saan mapukaw. Nem da diti kastoy ay balakad, papadayam, kaslaanin itirabi, saan mo makita, nem no di makel ti badyo, sa kamo malagip no apay ikasapulam kuma idindid. May sakaal daw, kinidaw ni Andrew ken Annie magsabat da iti parke. At damanan kwarta na isagana para kan kuana. Nagtaray ti puso ni Andrew iti panangkita na ken Annie, ta iti panunot na, data ket may samanan ikanito ti panadayat da. Tinawat ni Annie ti kwarta, nagpasalamat ken dagus nagpakada, ikuna na naagawid da po iti anak na. Niem saan na amo isinusurut isuna da Vivian ken Magno, saan ga po iti panadsismis, no diket da po iti kayat da salakniban ti gayanda. Ket ididimteng ni Annie iti may sa ibalay, at dalalaki inagsabat ken kuana. Saan na idadanday ipanagsabat tinakita da inalakop ken inagkan ni Annie ti lalaki, kaslaawan pulos ni Andrew iti biadna. Ay nasakit imakita, uray para laen kadagiti gayam. Kasano pa'y natano ti tao inaalilaw ti makakita? Nagaramid da ni Vivian ken Magno iti pamuspusan tapno masigurado ti kinapudno. Nagpamaranday i-vlogger ken nakasaritada kan Annie. Dito'y inalawagan ti amin, ti lalaki ket isuti pudno ikarelasyon ni Annie, ken isumet ti ama dagiti anak na.
Ni Andrew ket saan iman DM ti pusuna, no dikit kas lalain padalaan ti kwarta. Tungdal malpas maawat ni Anyi ti tulong, dagus mapanaw, tungdal at pakita iti kinaasi, ada sa bali ipanggat iti likudanat. Iti impakita da vidyan tiyan nagno ti video, kasla nagpatinda ti lubong ni Andrew. Dagiti aldawi pinatina inapudno ti ayat, dagiti kwartay inted na isipupuso, kin dagiti plano ibinukal na iti pananot na, amin ket nagbalin ikaslabo. Saan ay makapuntot dagus ni Andrew, muna ti kinaulimet. Data ti klase ti sakit at saan sumigaw, niyam ad sadang ti enjes mo, at dadsan ti barukong mo, kin damadyam iti bagim, apay idiak nakita. Kinunanay nagbalin isuna ibulsat dapu iti ayat. Tinpadarup na iti panantad ket pamanagnag ti kinapudno, niyam saan na nakitay, ti panagayat tinaimbad ket saan kuma ikanayon na agkid daw, saan kuma iman ilamlamin, ken saan kuma iman ibati ken ka ikawaw iti puso ken bulsa. Nagsupat ni Andrew iti numero tapno saanan makontak ni Ani. Nasakit wan ken saan inalakati manlipat. Niyam iti tenati panakabulat na, adda pailain may saidan disun, dagiti gayam saan nagbutan manipakita iti kinapudno, ulay amo da iday tayo kinapudno ket nang sugat. Ket no padarup tayo iday talain dyan tinakasakit pakasalitaan, adda met ni Lolit, may sa babay ipinili na ti ayat ng pinanawa na ti padadalan, ti talnaken ti balakad ti pamiyanat. Idi at tutubo pa rin saanan ikayat ni Lolit ti adadal. Kayat nalain ikadwa ni Marvin, ti lalaki pinatina imangted ken kuana iti bayad ikayat na. Inpakaasi na iti inanay saan da ipagsinaan, ken iti kamudyanana, nakikadwa isuna ken Marvin ken naganakda iti ubin ini Junjun. Nim ti ayat inasalitaan iti rabiket sa bali iti ayat masapul iti adsapa, ti ayat na adbawon tapno ad trabaho, ad luto, ad dalus, ad sadana iti datas ken nang salapnib iti anak. Dito'y inanggudi ti pudno ewidat ni Lolit. Idi adda pay da iti balay ti inana, kanayon na sermonan isunat. Saan da puta kagula ti ina ti anak na, no dikit da puta makita na ni Lolit ken Marvin ket agul ulay lain ipakasi kasuanda. Saan da tumulong iti kusina, saan da addalus, ken ulay ni Junjun, kasla saan inasiputan inaimbad. May sa aal daw, natnad ti ubin ken nagasdas ti mubin na, taad da ti nakatutup iti cellphone imbes manbanday. Ay, papadayam, no adda ubin masaptan da po iti kinaawan anad da di tinatainan, saan dain sugat ti makita met ti buwati saan panagbalin responsable. Nem imbes adungdeg, napno ti panunot ni Lolit iti panagpupaw. Kinunana ikagula da isuna, saan da ikayat ni Marvin, ken nasaysayat na adda iti basit kalapaw tapno awan ng sermon. Napanaw da. Nadnaadda iti basit, nawarwaras ipagtainan, narudit dagiti pindan, nakanisit ti kaldero, ken ti ubin ket aday ayam iti daga ikaslaawan ng kita. Awan tinasayaat ipanggada ni Marvin. No adda tabaho, duawano taluma aldaw lain, kalpasan na adsubli, kunana inasakit ti ulo, ti saka, wano nadadsen ti trabaho. Ninulit net, masadot mandalus ken saan, ikayat ti adadalnanan. Ket iti may bus ti kwarta, anya ti sumasaruno. Kutan ibagas, sardinas, itlog, mantikaken panagpakaasi iti inanapa iti datas ni Junjun. Data tinakaroy paset, ti ubin na awan basol, isu ti umuna maawanan. Saan makapili ni Junjun no pasano tinaganak na, saan na maawatan no apay na awan datas, no apay ikanayon na aguray, no apay edaditi na tainan ket ad supsupiat imbes makaramid iti dalan. Nanted pe ti inana ni Lolit iti may say nalawad pamuspusan. At subli ka iti balay, isurat mo ti anak mo, ituloy mo ti panagadal. Skat ti tumulong ken mangbantay ken Junjun. Nem saan mo isulot ni Marvin. Narigat data kondasun, nem saan pananidumdumati panggat ti ina. Makita na ni Marvin ket saan, kayat ti adbalbaliw, ken no itultuloy ni Lolit ti panansalapnib iti kinad adu ti rasuna, at tultuloy na ti panagligat ti ubin. Nem ni Lolit, dapu iti ayat ken panaggutan mabaybayan, pinili namanan ni Marvin. Kinunana dinakayat madayo iti asawat. Ditay ka talaga mapanunot, papadayam, ayat ka di data, wano buden. Kinapudno ka di panagserbi, wano panansalapnib iti tao manipud iti resulta da diti bukod na dipili. Tinuluman pe ni Ankuban ni Marvin. Inika na iti trabaho iti kadin. Niyam iti tungdal aldaw, agawid ni Marvin sakbay malpas ti trabaho, at pamarang masakit, ken saan, tumulong inaimbad.
Isu taluha aldawla ti binayadan ken kuana, ken saanan na inawat manituloy. Idinakadanon ti basit asweldo, imbes mambalin data, nugyan ti panagbalbalyo, nagreklamo ni Marvin inarigat ti trabaho. Kalpasana, kinunada laad lupat dakuma iti baset tindaan, nem ti kapital ket kiddawan damanan iti ina ni Lolit. Saan inanted ti ina, saan daputa na imot, no dikit daputa awan pa'y pamanagnet, kaya dagiti duati man salametmet iti kwartakyan padbanadan. Ket ni Lolit, imbes makita ti pakasaknan ti inana, napungtot ken tinanana inaimot isuna. Ay, nakalkaldaan, tanod at dumati tao manisal salakan kada tayo isupay ti pagkamalian tayo, ken ti tao manidurdul as kada tayo iti panakalba isupay ti salak ni bandayo. Dagito'y dua ipakasalitaan ket adsawo iti may sai kinapudno, saan amin erit na inapidsaket na sayat na ayat. Ni Andrew, gapu iti kayat na imamati, inika na ni Ani iti talat, kwarta ken paset ti kinatao na, dem ni Ani ket panangusardain ti isupat na. Ni Lolit, gapu iti kayat na imapaddalinad ti pamiyana, pinili na isalak ni ba ni Marvin, ulay ni Gun ti adbabayad iti kinadates daditi pilidat. Ti may sakit na kamata nakita ti video, ti may sakit at taltalinad pay nakabulset, ulay adda amin ipamanatnag iti sangwana. Ngam saan pay inaladaw ti amin. Mabali ni Andrew ti adsubli iti bagina, nanadas iti sugat, ken maadan na iti talat ket masapul may kari. Mabalin nat ni Lolit ti adsubli iti panadadal, awatan ti tulong ti inana, ken ipanuluna ti anak na. Ti panagbabawi ket saan ipanakaba. Data ket kinatsud imanibaga, nagkamaliyat, nem saan ko ipalubusan ideto'y ti manikadan iti masakbayan. Kaya papagayam, no adda tao manayat ken kandem kanayon ka maibusan iti talna, kwarta, dignidad ken panakatauds, at sarden ka basit ken kitayam ti kinapudno. No adda paminya wano gayam manbalad, saan dagus ipanunutam kontra day tiladsak mo. Mabalin makitada ti saan kapay makita. Ken no adda anak nakasentro iti desisyon, ipangluna ti padimbadana, saan na intiriknam iti data ikanito. Tatipud no na ayat ket saan mambulset, nang nupat data kadagiti mata. Saan man palubos iti kinaawan responsibilidad, manisulo data na adtakday. Saan man kit daw ibaybay am ti bagim, tulungan na ka bumawon ken adbalin nasaysaya. Ken uray kasano ti kinadagsan ti panakabulak ti puso, at dalata dalanti panagbalbaliw, no kayat mo dumded, umawat iti kinapudno ken nang lugimanan,